Абуру а кардикай ихтилатдайла, Иса вич атана абурун юкьваз акъатна ва абуруз лагьана: Хийирар хьуй. Абуру чеб чпивай квахьна, кичӀе хьана, чпин вилерикай Иса карагзава лагьана фикирна. Амма Исади лагьана: Куьн акӀ вучиз ава? Вучиз куьн кьве рикӀин хьанва? Зи гъилеризни килиг, зи кӀвачеризни. Зун гьа жув я. Захъ гъил кяна килиг. Карагунихъ захъ хьиз як-кӀараб жедач. ИкӀ лагьана, ада абуруз вичин гъилерни кӀвачер къалурна. Абуру шадвиляй гьеле чӀалахъ тахьана, мягьтелвилер ийизвайла, ада лагьана: Ина квехъ недай затӀ авачни? Абуру адаз чранвай гъетрен са пай гана. Къачуна ада абурун вилик тӀуьна. Гьеле зун квехъ галамайла за квез лагьанай хьи, зи кьилел Мусадин Къанунда, пайгъамбаррин кхьинра ва Забурда кхьенвайвал вири атун лазим я, — лагьана ада. Ахпа Исади вичин тилмизриз Каламда кхьенвайдан гъавурда гьатдай акьул гана. Каламда кхьенва, — лагьана ада, — Месигьди азабар чӀугуна, кьейи пуд лагьай юкъуз Адал чан хквервал я. Ярусалимдилай эгечӀна, вири халкьариз, чпин гунагьрилай гъил къахчун патал, Аллагьдин рекьел ша лагьайди Месигьдин тӀварцӀелай малумардайвал я. Куьн хьанвай кардин шагьидар я. Зани квез зи Бубади хиве кьурди ракъурда. Квез цаварай гудай къуват квек акатдалди, куьн Ярусалим шегьерда акъваз.